ki khubor ka bate CTV. Lawan Rajaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Hadirin lais nam duna ba Menteri Robert Fela Kharbuki na laumai ubami khmat sya kahima melim ulaklat no kakur Kharbuki haka khatlai terik risau araja pulai kala yo Menteri Bathamai ublatip kerteng kum Zuba Star Kharbuki uban mi bujili nak benta kakur kum mencipunkan mau ba kakur Kharbuki haka dorbar kur Kharbuki kala long haka shnong laumai haka khat khandai terik unailar araja pulai dakwe ke jingmut bat dakajing honlang baro kiplai wan sya dorbar kila jiet ba Zuba Star Kharbuki ba unmi pateng kong menteri jong kakur Kharbuki laumai haka khalai terik risau araja pulai ka office jong CM ka hima meliam kala pen khamti da kasanat komisi benta ban ithu no EU kong menteri Bathamai jong kakur Kharbuki ban mi khmat ja ka hima nakaliang jong urang ba kur ba sekretari jong kakur Kharbuki haba pen ithu ba Zuba Star Kharbuki khmat CM jong ka hima meliam kila pen pa ba hadien ka jingkhlat no jong menteri Robert Kharbuki kamlong ka besok setia ban yo menteri Bathamai Hendrai dah kawai kesor ke dorbar ke long junction kala jet ba Zuba Star Kharbuki kum menteri Bathamai juga kur upa aina manix haswa ban ajing keren lo IT kesana sya ba Zuba Star Kharbuki bat haba keren hajing lang ulah kentu menteri Kharbuki ba dai ban lek kelat kakur bat iki kendon penya kesencar khadar hendrai dai ban puram bat ban kongo iki hukum bat kijing betha kapami naka dorbar jong CM ka hima meliam menteri Zuba Star Kharbuki habai keran makabati CTV ulai thu ba ya ka jing trelang sya baro ki bakhra ki bateri jong ka hima bat khamtam bat CM jong hima meliam baro ki pramantri CM ulai sheme benda ka bangsa ki rang bakur jong ka kur Kharbuki ki lokme ki lokpa ki buron ka jing de ka jan bat Zuba Star Kharbuki di bidang subah sekedar program komunikasi ya kaba usia makin memelir buat ya Zuba Star Kharbuki bawa menteri minten apa sekal jengit akan Kharbuki di hari kepuat ngan kot yang serman juga ada barcode Kharbuki berkeren berpenitu siapa dorbar usia memelir ya Zuba Star Kharbuki menteri ubara ada jet shen bernikmat siapa ni kada mau usia memelir dan kuat tepat yang Jerman coba kurang ini begitu ini bangkran dan begitu hikmat Muslim bangkran dobar ya Zuba Star Kharbuki. Saya sien pat kumbala macang dari menteri jungi ba akan ni kepor kalau kecing itu ya menteri jungi bangi kum kakur ngelajet kabangil pelong ya kodor parkur halau mai agak khat ndai trek ko sport khat we jem step halau mai isi building bat ko ta ko we kijing mot bat kijing hun lang jong baro bawan sekodor bar legit ya Zuba Star uban long menteri jong kakur Kharbuki lau mai kijungi nak benta jong i lead RF Kharbuki ta kene kopor kamdon kano kijing persya nang ta provinsi Zuba Star ban long menteri jungi hadirin ke jingkrat no jong iba Robert Fela Kharbuki kebut mentang rayo yang pada uwe bat menteri da iba Zuba Star Kharbuki dan kali yang ngajonga kat nu ngadap ka jing sukmen ke bakrau ba ngia don lang kumni krui kumbangi don mentah hakani ka yeng jong i kat ke jing don lang jong menteri nang ta pada bat nakaliang juga ngadap da kajing sukmen pokraw ba haku makan kesngi kandai ka history ka ba kadi ka bangiyo ya kata ka nunggu ya kata ka kasngi jo kajing jo ka kur Kharbuki laumei ha ka ba hadien baki menteri ka letno lain cak khamat ki letno mentau ngiyo yu menteri besar kata di ba Zuba Star Kharbuki ban menta kasngi kalong ba nadu mendara sengi ngintip ba yo ba Zuba Star Kharbuki ula dei menteri jong kakur Kharbuki laumei te nang pata kan ni kesngi ka ba nilayo ban pen scam ban nilayo ke sanat tong ye thapti bar khoi te ha ju kapor na kaliang jonga ngam don sibul ban kren
kawai kawangan ong tang sikitian kalong ba ngingit skam ba menteri bang ilajit menta unbur nanti ya ka kejington kam jang kakor kabumut yau menteri ru ngim ala lura ban ong tangalong menteri hapo hima belim unle kadamon ya kur yau menteri ru ngidon lagi jong dikendon kata kalong ba menteri unya train karengkan bat ka darbar kur bat kirang ba kur bat ka executive committee jang kur bat kini kam kibang ya deh hawe deh kakur kalau ba menteri udan comeback banyak kiliu jemut bat kakur bat kabakam kongsan ngalong ai kuble ya kahima ringkat kejingalam jeng ipair ringkat ki menteri gadon ni bang lala un pelong ya kani kasngi jong kejingjob jong kakur karbuki laume kabangnya dan mentah hangni mentah kasngi kalong ba na kabenta bangin penskam ya menteri jongi uban simti ya kakam nadu mentah kasngi bat sadu kaba kakur jongi katan kam itang ita ai kublai lot ya baro ai long kumi ki sama dan lahna ki ruamba bat kumcu ai kublai lo ya menteri karbuki ba rabat karbuki hadu kasih jinglet no ajami don lang ni hakdi akcan banyak kit ya kelengkor sensar kadar oke mah beliau belum loy mana jimut banyak dari rekan-rekan bat amang keren su dapat jing su benot je la lem no pat kamuan jongkra regim patde bandu yai regi jong kumpaya na kamata kasya kada ko mamle kapor jongkra kamsya ilalinyo jadi ai boleh bak cian ti jo kan ka cincit menteri khaki hoi kladon kane katai kerom rai hakane sipan nyel poi sya kathong kaba dak baik besok ye ai boleh korban kai belat ora ini menteri bang kepat yang ini menteri bergerak mentah buat kita cacom menteri robat kaki banyak trainer kat bat kerabat bania ila jong ka tai bat sin layo sanap nada hawa sin laya ila jong pasai ha ngum kuat kita trainer kat bat lima mundai banyak lihat mundai banyak pencot lima dari menora ku menteri banang banyak tai lima hasil cara kadar batulun ni ya kerja kadar habis hakima Iskuat kan keren tak kenal, yang mesti kalau meski kebakuman, nak lihat jonga, udah menteri kur karbupi, udah wei nak menteri, ubah yami rengkat nak kaju berat berenga, negara nong umlong, kerak sapur sapkar, kalau ka makan thup, nak kakur nong neng sepru, nong neng daloi. Nung pator bat kakur lengdo nomlong nang ta kakur kharbutna kakur kharbupi kharlor bat kharpan ti laktip ya ka kum kar nagara nomlong kara cakur sakhar ti nagalian jong ni badon langah karaj sisya kharbi por litno ila dunano we na ki menteri po karaj kenamar kata sengau ben oma kene kalau kapur kemen hamtam nam tajungi garat nomlong rat saupur saukar kaba nidon rangut di menteri haji sisya ada dai ben keren bersama kene kapur dai tang bai don siang nak mengabar keren nak liang jong karat kenamar tangga sengau ba kajingwan ra jong kapur khalupi ndak sengi yang menteri batmai hajaka jong i menteri RF Kerpi kalau ngajeng kemen hamtam yang ikaraj hamtam yang himahi bawa kawai terus kemba menteri batmai dari ruwai lagi kur Kerpi bagi lajit asal bukan kensa yang laban om nomor kata ulong wai lagi
para menteri jongi punya kitlang ya kam apa kahima kumjuru apa karak ke bani ya don kerman skemba kani kesni kalong kesni kepada pekerja kiman ya pri barok ku kharbuki Inyo ban ai sanat yo menteri balajit ka project de i menteri khaluhi belong i chairman ba penyat ini ka program ban ai sanat i menteri khabuki nantaya barok ki para bakrau setelah dan langni dan saya chairman secretary jong ukur barok hiya ki kur khabuki balai dan lang ki long kami long pa sabat ki beret kar kaju ko naik play ru ki perenusan elektronik media balai dan lang ki ko di kumban kan kema pendiat ba ya kan kam menteri khabuki kelas sateng mentala kumba jang kumba lai senami di nakaliang jongi aku bapon dari syar jengdu wakra nama mangai ladi ngai menteri khabuki araf khabuki belakano ngalai itu nado tang kapor mengadang dan tang pembas prosna ya di mai ilalong i riset yang ngaru bat ila sang la rau yang ngaru pemandang sedang mencinti kene kekam mai yang mai buat jutir mamele ono ka bade banle buat juga kelapan di yang ngale mai ilalong kum langsung man long pa teng pat ha ka kampan mai ibu ram kan nga wala yong ma aina ban ong pe meng sola sho tambah ka kampat te long ha ka kaya ya de mai dei sisa i brio bagi hai kai mai i badan dan kanu ru ka jing shan hang ne hang tai i dei ba mai ba ya da bai long ba man keren kentok menu sepang kahima im juala kapadan kenu ke jing eru mi ya bis kemat yang mi yang idon lang bay hang nu sim balak khot mana ya menteri don ta im ju keranga ketang kapur ba mi dalat juan ni kata itu nomor ba kajing embrio kadon tang tertahu nunggu tahu abu katui di ai bagani ka sngi rumi inyo ya kajing kemen bai ba superstar inyo ban mi pli ka jaka jongi de haju ko poru ngada tentu ken pami ba superstar ba pitip himam liam jongi teng bobon teng dalawan yo long menteri teng kemburam shu ko por ngala yo i la bon tali ki kurang ni teng dapen i ki rang bakur pun sien ki layan lat na la jom ngangam kwa bai ba subesta iba mikmat na ka kur khabuki ibala jit khamtam layat ki kelenti wat padang ke jing ru namar ba teng ban yo man khat pa yo so habdan hi kanu diding penkiang ki bami namar babalai bansuk tharu tentang hadian habur kampen jenjang ambawala kataru nakaliang jongi ke himai ni ombai long dibayasha ngin don lang bai wat nom kerki than namar balai yo poi man sakaba bom suk tenat ma di nakaliang jongi nilai aisha di nak ngan aburam ya boro ki rang bakur jongka kur kharbuki kiba dasnga ya ka jingkentu ken pham na kani ka office ka jongi banyo ya kani ka sngi pakarpang ka sngi ka ban sa jingken ma mentaka khalai tari jong ni punai risa arho atla ka ba nakaliang ka jongi ninyo ban ai sanat iba superstar mentaka sngi di nakaliang jonga ngan ngam don than sigentien o sibun ki jingkran ki ba ngan kran nama mentara sngi gade tangga sngi ai sanadi baru ben longin menteri iban mikmat ya kur khabuki nadu mentara sngi baru banang ni sakmat ni ini yo bani trailer ini yo ban
kentu kan pami lengkap pakai jing trailang pat kiwe ki khrau jong ni dorba kumba ka dorba kharbuki kepala long khat khandai tarik unaila arho apulai halau mai AEC building ha kepala jet ya PU Subesta kharbuki ban long u menteri na ka kur kharbuki ka jaka menteri Robert Fela kharbuki bal khanot kepala long ko we naki apulai jat karai san shnong sekador baru si mamliam kumtaru kador baru si mamliam hadin balasyam yang kejingjit ya pi ka long kat kum ka hok ka riti ka duspur bat ka an da kan ni sanat dan skam ya pi uba Subestar kharbuki banong menteri nak kur kharbuki nadu klimat pi yo podiang yang ni sanat on tip ya pi kum menteri kharbuki baro kam kibayade bagi mamliam ka kum ka riti ka duspur bat ka kum kendoan ke hasil autonomous district appointment and succession of CM deputy CM electors and rang basnong of Imam Meliam arko o arajar nyo but administration of Meliam CM Shebrun araja harsan hideru ban buat ban kongo ya hukum ban jingtha nagani gedora CM Imam Meliam ha paro ikam kakum kariti dustur pat ka kibalami ni bandang yai penmi nakapuar sakapuar tibaya dewa mameliam pideiru manya trailang baka dorpa rusiem mameliam habaro hikam radasyan bapi penken ya kita ki kendon rusiem ke himameliam baka dorpa dan ni ka hap banweng ni ban pensang nge epi shipua nakajinglong menteri barabua Henry ya ke ikhtiar bala penkup api dak burang nak benta ya ladi pat ya kur kejai lejong bat ngam menjur ya kendoan bala kedau nak ku bless you na bukan yang lang bahwa usia mulai ya surat ya di Subesta Kharbuki baru aku pun naik di ain dulu ke baki nama ni betul nang ba income sutu kamlah hal begini itu teh ni ko kwa nga benkam ye di ba Subesta Kharbuki ya kesana bancimti ban mitpli ya bekam menteri Kharbuki ni ko mamliam jadi chairman di Bang Menteri Kharbuki kepala penjat yang ini kan tinggalang sini pokok ni kemudian dan jujur jadi orang bakur di sekretari kur chairman kur bat yang baru di lokasi di kami kejonga di man kejonga di para kejonga bat persa kejonga di gedon lang hani kur kota bat yang ini skam rumah ba gani ka benta apa play ba penyanyi bantu penjudu ti ya jing be bat lan ladang yo lo benta apa di ini bantu bat penjudu ai play ya payim apa IT pangkamti ya berkumpul dengan menteri ukura jongka kur Kharbuki lomai bat kerman skambu pa ngandon pentalang bat kekurhi menyetrilang bat kekurhi baru hoi ban ngai ya ban tong yaki kentin di bawah bakren lagi orang bakur ke bagi kita yang apa ngandai menle bat tadi ngandai menle ban tong iki ban kamtam ban menyetrilang ban ipai ban apa kan ini hima jungi boy hima beli ban yang ban ipai dikam jam ko itu hima hi baru hoi nomor tahu usia mengenai problem kita umbat yang kerti ustur. Pada usia umbat yang kerti ustur maka ini belum kewalau bertahan. Jadi maka kata dah, jadi dah pak dah usan kalau kerti ustur kerti undon, banyak lapar itu yang dia dan serpai yang kita kerti ustur. Habis itu yang dia kumpul dengan para menteri, yang tentu
long berjaya, long keluar, bandit terelang, yang ketam ke museum long bersiat, lah kalau long berdut, rumah disutuk ke William juga dibayar, mudah kebakat lai sepak tam Krishna, mudah kam, menteri, bandit bandit lang, bad penyebut lang bandit seberan lang, bad menteri kebakat kamsukman, kenang bakal long keburung, jadi bad kur berjaya berkuih. Kenmaru, bukan dapat terelang, museum bukan terba. Nomor ba anda dilipat ikam kerja. Ngumka pun bu menteri nak kur jomai. Udah gue nak pergi menteri balik Persia. Ya tak ikam mending. Ihaban keren dia kata. Ihaban keren dia kata nomor ba kam kedua ihaban keren. Kedua hakmat yang kur. Ini ka kriminal ka dengan sai. Dengan semua ba kita kijing bejur jomai. Kita ipai nak muda kajingbit jembiang. Kemudian begitu nak muda musnil. Tiada nak minta jumpa. Kenapa dia telang museum? Bagi menteri juga hamsyakmat. Kenapa? Kan turun bahasa kam. Nomor anda bila rumah apa kami melihat. Yang sedang mentip yang akan restitusi tu, yang akan sensiak ada hak bukan pilih. Sesian pilih berdobak, bah pilih bah. Lepas menteri bah layak nak sangat museum berkurang. Di susu ha, kalau belum kam kerpang, kam kerpang bah kasih mudah kan disini kerpang bah. Banyo ini sangat simpan. Ay kublay ng yabo ki prabhal ki banyo ay bunta lutran ki rambak kur jom kur kamki ki bahiyang bahasa ki kur jom kamki berkuwe ki kulung kena baru ki mulai dong jadi bacan buat menteri kamki kerpang ya museum berong habaka ketin ko museum musta musejar ko kun gajah beli dan mata kedau kena kesai ba museum ulas siar ko kata kau hok aja. Lima kajing Tristom. Jong ipa iem balapek ya kajing pit jimpiang jong kur jong i mentala ma license duna ong dune. Demeta kadi kesni jong kajing job kapag kur karki laume. Kala yo khet yo so jong kajing job. Ha ka bangila yo yo menteri mai banjeng gujli ha ka jaka ipa Robert karki bala khatno nakani. Tentang ini kita British Pak Im, British ni kita baru menteri kita betah akan kita bat yang Imam Malim kita baru kau. Kejikso ko juga di kedai penukang kedai kejiket klik apa kakur kelajit yang apa long kur karbuki kelajit yang apa long menteri kur karbuki kanai terik akas acara aku lai dia kata kedai awet bentar kabanga kadon kata kejiket klik ono menteri nam takur bat kantam nam taga it kehima kagak nyalam jadi pain ban trer dekat tempat ini. Inu kita tak ikam kita mei ai bentah apa kehima. Hakta ka jingnya kun hi mar kadai ka kamkur ilong baik kum sieng abang ilat aku nu ke bentah nu gieng ru ki pidang sumpah ki don kata ka jing so no way you oro ki pidang don kata ka pidang baik ka tak niwar